Borong ganang oji sarno ya pernah bagi angko bogo borong ganang kapang sarno long live, long live, long live, long live, long live, Bubagra long live, Bubagra long live, Bubagra long live, long live. Belai no hambai. Sini. Tapi naruh payman jak paynai, harus nasaronam yang sini mungsa samungna seng sari mangla bone bagai seng thancang na nango seng nukha sini thanai tipra matharo gobangma bodol thancang mani yagolo tini edisi hapango phaiman kha obo haino sini tamhan sebuk bodol bo seng tini thancang laima khangkai sini tiprasa sebuk rokni gobangma je manthai soktai takbo seng rejagya thungjagui tongo borno seng bahaikai Hansari bisingtui movement klayui tamo edisi government tamo state government sung borongno bongni thani sini dabi kabangma manthai tongo o dabi rokno sung sini sebuk bodol hayakaba sini future je sikhito generation bongni bagai sung tamo klayman bongni bagai sung thancangna nango bongni bagai te kese koinen mo sungo oro tabuk sini edisi je hapango kisu je transparent tongo kisu tamhane bono promotion matter kicha tamhane kebam hainung jagi tongo bono bosong bahaikai solve klaiman sung settle committee tibrasa employee association sung bono blai kises dakai tong boni bagai sung khabai theikerei sini buskang salo sung February first week go sung khumulungo sini joto tibrasa employee association ora kaisa gathering khlai sini Bubagra no sung tuoi bahaikai sini future plan sung tebo snamlaiman bono sablanya bagai sini kaisa plan najak tongo engka a plan no a samungna sung naharei sung samungma tanglainyai ba samung tangnai bagai ang jottono no koijawo engka angtai bisi kok salia tini ni je tamhani habanok je khulokmani pandawo ang haina hai bebakno taisa hambaya pharei ani kihisa kok samani orna paikha sini tiprasa employee association ai blok Tini Tiprasa Employees Association jata jeng tabuk khanangai chini sebuk bodol rok samung khlaiai tonglayo obo na ang kok sana sekangono chini do pharok no kobok nani musungo mo Tiprasa Employees Association makai Tiprasa rok ni thinang ni bagai Tiprasa rok muthangjak na ni bagai Tiprasa rok jata tabuk kamana naimani borok no tamuke kasunai abuni bagai mo Tiprasa Employees Association rok hainyo sung tipra rok bai aba tipra motha rok bai baksa borok bo samung khlai lainai tai abuni bagai joto lukurok no bokobogo norok joto no o jagao joto no chuba jabaidi tai o jaga norok support khlai jabaidi tamni bagai hingkai Tiprasa hendak tumung saka hengkai Tiprahani busa hengkai Tiprasa
tabuk mo tipra hani besah ni kai je tipra hawa je tongnai rok tipra hawa je tongnai rok tipra sarok borok ni bagai mo employees association employee rok ni bagai aboni bagai no o jagao seng tabuk bahaino kebang ma mo tipra sa employees association rok no kha pengjagya borok rok bahaino tabuk sukjorao botongko tai borok bai baksa gedalai manya borok naro habi manya abahai kebangma sebuk rok tabuk bahaino tongko ang koboknai mo tiprasa rok ni bagai je khlaijak mani jagao norok tiprasa enggai o tiprasa no phiok nani bagai norok jotono o jagao baksa khlai than sa khlai samung khlai jadi tamni bagai hingka hingkai जों norok jotono siwa je sikhito borok rok ba je joto kormachari rok phanang thun borok jotono saimano जों salsa o hani kemawi thangsinai abo jora kolok ma romoi nasingnani tai nanglia 2026 phaikya hingkaino bharatni সংবিধান 2001 ni সংশোধন ain 84 তম সংশোধন ain মোতাবেক जों o hani जों chini bumung kemawi thangsinai aboni bagino tabuk chini bubagra kha nangai bini sa khamya todi phano bini sa khamya ni kok no wan sugyawi o dopharok ni thaneo basawi bo khaklabui chirigui muktui kheklai kabui bo sawi tongo o tipra sarok ani besarok norok thansangdi nora ani bagita wan sugdi ang ani bagai mungsa samung bo khlaya bo sawo ani jotto no tongo ani rang tongo ani ha tongo tai ani jotto kisuno tongo ang mungsani phano ani bial krei piaba bial khai obose ani dopharok kemawi thangnai abosani bial aboni bagino o tiprasa dopharok norok tabuk sak ni hamari kokno wan sugyawi norok nini jati ni kokno wan sugui norok jotono thansangdi than baksangdi thansangei ano norok subadi ang norok no phiok nai nei bubagra bini mokol ni mukti khiklai kok sawi tongo sini bisingo aboni bagino ang ma kobogo phaji jeng bubagra ni mukti no hawa khiklai yawi bini mukti ni mulyo no sengruwi boje hamjak mani bini bkha kwar bai khlai bo jata jengno kobogui tongmani obohai jeng asai phaimani wai sapano neta khorok sapano jeng nugya khojata ang nini bagai langmaranai aba ang nini bagai samung khlaini ni sanai abahai neta khorok sabat jeng nugya kho tabuk jeng obono nokha 186 number raja tabuk bobocini thaniwo raja